Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем, студире Снежана Тимофеева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑлӑхсене мӗншӗн хваттерпе тивӗҫтермеҫҫӗ? Строительство министерстви ҫывӑх вӑхӑтра лару-тӑру улшӑнасса шантарать. Ҫара каякансен сывлӑхне тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫамрӑксен йышӗнче кӑшӑллӑ вируслисем ҫук. Чӑваш наци радиовӗ тата Тӑван радио хумисене Елчӗк районӗнчи кашни ялта тытма пулӗ. Кӑҫал республика бюджетне темиҫе хутчен те улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Кӑшӑллӑ вируса пула предприятисем туллин ӗҫлеменрен тупӑш чакнӑ. Чирпе кӗрешме федераци хыснинчен хушма пулӑшу килнӗ. Социаллӑ тытӑм ӗҫченӗсене пулӑшма, профилактика ӗҫӗсем ирттерме укҫа тупма тивнӗ. Ҫакӑ йӑлтах малтан палӑртнине улӑштарма хистенӗ. Мӗнле ӗҫсене пурнӑҫлама май килнӗ, мӗн валли укҫа-тенкӗ те вӑй та ҫитмен. Правительство ларӑвӗнче экономика тата социаллӑ тытӑм 9 уйӑхра мӗнле аталаннине тишкерчӗҫ. Предприятисем пӗр вӑхӑт ӗҫлемен, саккассем чакнӑран ӗҫ йӗркине улӑштарма тивнӗ пулин те пӗтӗмӗшле кӑтартусем япӑх мар. Промышленность производствин индексӗ 99,5 процентпа танлашать. Чир тапхӑрӗнче кирлӗ япаласем кӑларма пуҫланисем, паллах, тупӑш та илейнӗ. Пластмасс тата резина хатӗрсем кӑларасси 25% ӳснӗ. Электронлӑ тата оптика хатӗрӗсем 20%. Металл тирпейлесси пӗлтӗрхинчен 2 хут чакнӑ. Транспорт прицепсемпе ҫурма прицепсем тӑвас ӗҫре ҫухату 20% ытла. Ҫурт-йӗр хӑпартассипе ахӑртнех пӗлтӗрхи шая ҫитеймӗпӗр. Ҫакӑ эскроу-счетсем ҫине куҫнӑ май пӗчӗк компанисем хупӑннипе ҫыхӑннӑ. Строительство министрӗ Александр Героев палӑртнӑ тӑрӑх, предприятисен тӑваттӑмӗш пайӗ хупӑннӑ. Вӗсен вырӑнне пысӑк компанисем йышӑнӗҫ, анчах ҫакна валли вӑхӑт кирлӗ. Ҫӑмӑллӑхлӑ ипотека йышӑннӑран халӗ пушӑ хваттерсем ҫукпа пӗрех. Ҫул-йӗр строительстви валли кӑҫал 500 миллион ытларах уйӑрнӑ. Пӗтӗмӗшле хисеп 5 миллиард та 800 миллион тенкӗ. Анчах укҫа-тенкӗн ҫуррипе ҫеҫ усӑ курнӑ. Министр шучӗпе, кӑтарту ҫывӑх кунсенче улшӑнмалла. Халӗ шӑпах объектсенчен ытларахӑшне вӗҫлеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче вара кӑтартусем нихҫанхинчен пысӑк. Тӗш-тырӑ тухӑҫӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 30% ӳснӗ. Кашни гектартан 33 центнер пуҫтарса илнӗ. Кун пекки республикӑра халиччен пулман. Пахча ҫимӗҫ тухӑҫӗпе те рекорд. Кашни гектартан 336 центнер. 7 миллиард та 600 миллион тенкӗлӗх 48 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫавна май 508 хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. 700 трактор машина туяннӑ. Ку юлашки 3 ҫулти пӗрлехи кӑтартуран та пысӑкрах. Сӗт суса илесси те ҫулсерен ӳсет. Халӗ вӑл 6,5 ҫурӑпа танлашать. Хушма хуҫалӑхсенче ытти ҫулсенчи пекех мар пулин те выльӑх-чӗрлӗх шучӗ чакать. Кӑҫал сӗт йӳнелнӗ вӑхӑтра кашни сӑвӑнакан ӗне пуҫне укҫа пани самай пулӑшнӑ. Ӗҫ укҫи экономикӑри вӑтам кӑтартуран пӗчӗкрех, анчах вӑл та юлашки ҫулсенче самай хӑпарать. Республикӑра пурӑнакансен вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ 73 ҫул. Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Ӗҫ укҫи кӑшт ӳснӗ. 30 пин те 700 тенкӗпе танлашнӑ вӑл. Тупӑш енӗпе хальлӗхе эпир юлса пыракансен шутӗнче. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 12-мӗш, Раҫҫейре 67-мӗш вырӑнта. Олег Николаев кашни хисеп ыранхи куна та витӗм кӳнине асра тытма хушрӗ. Вӗсемпе наци проекчӗсемпе пӑхса хунине пурнӑҫлакан регионсене хушма пулӑшу панине, бюджета улшӑнусем кӗртнӗ чухне юлнӑ укҫа-тенке пайласа панине аса илтерчӗ. Ҫак майпа яланах усӑ курмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Республикӑра 2639 тӑлӑх ача. Вӗсене патшалӑхӑн хваттерпе тивӗҫтермелле. Анчах тӑлӑхсем вӑхӑтра кӗтеслӗ пулаймаҫҫӗ. Ҫавна май Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Следстви управленийӗ Строительство министерстви тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Раҫҫей республика хыснинчен тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтерме кӑҫал 382 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Палӑртнӑ 329 хваттертен 122 ҫеҫ туянма пултарнӑ. Черетре тӑракан тӑлӑхсем Следстви комитетӗнчен пулӑшу ыйтнӑ. Следстви комитечӗ Строительство министерствинчи куншӑн яваплӑ должноҫри ҫынсен тӗлӗшпе хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламаншӑн ӗҫ пуҫарнӑ. 2018-мӗш, 19-мӗш ҫулсенче 1400 тӑлӑха пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерме хыснаран 67 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ пулнӑ. Анчах та тӳре-шара ку укҫа ҫителӗксӗр тет. Йӳн хакпа нимӗнле строительство организацийӗ те хатӗр хваттер сутмасть. Кӑҫал лару-тӑру тата ҫивӗчленнӗ. Ҫӑмӑллӑхлӑ ипотека йышӑннӑран ҫурт-йӗр тӑвакансен пушӑ хваттерсем ҫук. Ҫавна май ҫитес вӑхӑтра хваттер туянмалли йӗркене улӑштарасшӑн. Кашни районта хваттер хакӗ тӗрлӗрен. Ҫавӑнпа та паянхи кун Чӑваш Республикинче распоряжени тухнӑ. Ҫак распоряжени тӑрӑх ҫӗнӗ методика пулать Чӑваш Республикинче. Мӗншӗн тесен Шупашкар хулинче тата районсенче хваттер хакӗ тӗрлӗрен. Ҫак методикӑна усӑ курса тӗрлӗ муниципалитетсенче хваттерӗн пӗр квадрат метрӗн хакӗ тӗрлӗрен пулать. Ҫавӑнпа та ман енчен те. Ҫак ыйту ялан контрольте пулать. Унсӑр пуҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫине тӑнипе тӑлӑхсем валли эскроу-счетсемпе усӑ курса ҫурт тума пуҫласанах хваттерсем туянӗҫ. Регина Кубайкина, Ульяна Пятакова, Николай Скворцов, Александр Отеков, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи транспорт прокурорӗпе Дмитрий Конышпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Шупашкарта аэропортран ытларах авиарейссем йӗркелесси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Андрей Николаев ячӗллӗ аэропорт реконструкцине ҫитес ҫул вӗҫлеме палӑртнӑ. Халӗ проектпа смета хучӗсене экспертиза витӗр кӑлармалла. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен ытларах рейссем йышӑнма май килӗ. Вӑл шутра транзитлӑ авиарейссем те. Ертӳҫӗсем шыв ҫийӗн ҫӳрекен транспорт ыйтӑвӗсем ҫинче те чарӑнса тӑчӗҫ. Чӑваш Ене кунсерен ҫӗршер ҫын килет, ҫӗршер ҫын каять. Транспорт инфратытӑмӗнче террорпа кӗрешесси паян ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Автобус тата чукун ҫул вокзалӗсенче, аэропортсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине мӗнле пӑхӑннине терроризмпа кӗрешекен комисси ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Аэропортсемпе вокзалсем, ҫулсемпе кӗперсем кашни транспорт объектӗнче хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтерекен план пулмалла. Хальлӗхе вӑл пур ҫӗрте те ҫук. 87 вырӑнта плана хатӗрлеме пуҫланӑ ҫеҫ. Ҫакӑн сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Укҫа-тенкӗ ҫитменни те, саккунсем час-часах улшӑнни те. Тӗслӗхрен, авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗччен Раҫҫей правительстви 18 постановлени йышӑннӑ. Вӗсем транспорт объекчӗсене тепӗр хут тӗрӗслеме хушаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтерекен плана улшӑнусем кӗртме хистеҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак ыйтӑва пӗрре мар сӳтсе явнине каларӗ. Хальхинче йышӑнусене вӗҫне-хӗрне илсе ҫитермелле терӗ. Спасибо за внимание. Иртнӗ тӑхӑр уйӑхра Чӑваш Енре общество транспорчӗпе ҫыхӑннӑ 69 авари пулнӑ. Вӗсенче 107 ҫын суранланнӑ, 4-шӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан общество транспорчӗпе ҫыхӑннӑ аварисен шучӗ чакнӑ пулин те ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Автобус водителӗсем йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫав-ҫавах нумай. Укҫа ытларах ӗҫлесе илес тесе вӗсем час-часах юранинчен ытларах ҫын лартаҫҫӗ салона. Ҫул ҫинче вара темӗн те сиксе тухма пултарать. Хӑвӑрт чарӑннӑран пассажирсем ӳксе суранланни те ытти пӑтӑрмах та пайтах. Троллейбуссемпе пысӑк тата пӗчӗк автобуссемпе ҫыхӑннӑ 69 аварирен 46-шӗ общество транспорчӗн водительсен айӑпӗпе пулнӑ. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Управление транспортным средством с техническими неисправностями. Кунта юсавсӑр транспортпа ҫула тухни те пулкалать. Водительсем хӑрушсӑрлӑх пиҫҫиххисемпе ҫыхӑнманни те, ҫул-йӗр правилисене час-часах пӑхӑнманни те кӗрет кунта. Ҫул-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем водительсене те, пассажирсене те сыхлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫӗнчен хакли ним те ҫуккине аса илтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Салманов. Паян Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Федерацин ҫурт-йӗр агентствин ертӳҫин ҫумӗпе Роман Новиковпа тӗл пулчӗ. Хӑрушсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑра ҫулсерен ҫулсем ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Ҫапах йывӑрлӑхсем те пур. Проектпа смета докуменчӗсене тӗрӗс мар хатӗрлесен уйӑрнӑ укҫана каялла тавӑрма тивет. Шупашкарти граждан урамӗнчи автоункӑ тӗлӗшпе халӗ патшалӑх тӗрӗслевӗ пырать. Ҫулсем паха пулмалла, автомобилистсене пур енлӗн тивӗҫтермелле. Ҫавӑнпа та 2021 ҫултан пӗрлехи заказ службипе ӗҫлеме пуҫлани ку яваплӑ та пысӑк ӗҫе самай ҫӑмӑллӑх кӳрессе шаннине пӗлтерчӗ Олег Николаев. Ҫавӑн пекех тӗл пулура регионти ҫулсене федераци пурлӑхне куҫарасси, кӗперсем тата ун ҫийӗнчи ҫулсем федераци проектне хутшӑнасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Паян правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче йӗркеленӗ общество канашӗн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Унта ҫӗнӗ тытӑмӑн йӗркине палӑртрӗҫ, комитетсен ертӳҫисене ҫирӗплетрӗҫ. Общество канашӗн тӗп тӗллевӗ регионӑн экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫне тивӗҫлӗн аталанма май паракан ҫӗнӗ шухӑш-сӗнӳсем хатӗрлесси. Кун валли пирӗн кашни институтне пӗтӗмпех улӑштармалла, ҫирӗплетрӗ Олег Николаев ларӑва уҫнӑ май. Ҫӗнӗ тытӑма Наталья Партасова ертсе пырать. Унта хальлӗхе 5 ятарлӑ комитет йӗркеленӗ. Вӗсен ертӳҫисене те пирвайхи ларурах ҫирӗплетрӗҫ. Экономика енӗпе ӗҫлекен комитета Чӑваш капӗр пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Игорь Картунов ертсе пырӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата строительство енӗпе ашшӗсен канашӗн председателӗ Алексей Мурыгин. Социаллӑ пурнӑҫпа политика тытӑмӗн ыйтӑвӗсене васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больницӑн тӗп тухтӑрӗ Ильдар Абызов уҫӑмлатӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров вӗрентӳ енӗпе ӗҫлӗ. Чӑваш профсоюзӗсен лидерӗ Анатолий Коршунов вырӑнти хӑй тытӑмлӑхпа партисемпе ҫыхӑну тытассишӗн яваплӑ пулӗ. Ларура тӗрлӗ ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Тӗпре Чӑваш Республикин Конституцине йышӑннӑранпа 20 ҫул ҫитнине халаллакан куна мӗнлерех паллӑ. тӑвасси тата вӑрҫӑ ачисене социаллӑ пулӑшу памалли хушма мерӑсем йышӑнасси пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев. Сычуань Чӑваш Ен проект шӑпи паян кун та уҫӑмланса ҫитмен. Китай усламҫисем тӗрлӗ вырӑнта ҫӗр илсе выльӑх-чӗрлӗх тытмалли ферма тата сӗт-ҫу тумалли комплекс ҫӗклесшӗн. Анчах вӗсене республикӑри нихӑш районта та хапӑл тумарӗҫ. Сӑлтавӗ ял ҫыннисем хирӗҫ пулнинче кӑна та мар иккен. Инвестици проекчӗпе килес текенсем кирлӗ хутсене ҫаплах илсе ҫитермен-ха. Инвестици килни питӗ лайӑх паллах. Республика экономикине укҫа-тенкӗ хывни ҫӗнӗ производствӑсем уҫма май парать, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ, тӗрлӗ шайри хысна налуксемпе пуянланать. Анчах та ҫакнашкал пысӑк ӗҫ-пуҫ пуҫарнӑ чухне темиҫе миллиард тенкӗ инвестици хыватпӑр тесе сӑмах ҫаптарни кӑна ҫителӗксӗр. Китай енчен вара ҫаплах ӗҫ хучӗсем ҫук та ҫук. 10 000 ӗне тытмалӑх ферма ҫӗклетпӗр тенисӗр пуҫне экономика тухӑҫлӑхне сӑнлакан шут хисепсене те, тӑвас ӗҫсен тапхӑрӗсене палӑртнине те курман-ха Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинче. Ҫав хутсем тухрӑмӑр та эпир, ҫав хутсенче ытларах проектные инженерные изысканисем ҫеҫ. Ҫак ҫӗр ҫинче ферма строить тума юрать, юрамаҫҫӗ тесе. Но ҫак документсем хушшинче эпир тупаймарӑмӑр проектно-сметной документаци. Ҫак проект-сметной документацинче пулмалла ҫак объектсене, фермӑсене, заводсене мӗнле строить тӑваҫҫӗ, хӑҫан, калаҫ календарный план теҫҫӗ. Пулмалла тата производство планӗ, то есть хӑҫан ҫак вӗсем 9000 удоя тухасшӑн, хӑш ҫулта, хӑҫан вӗсем выльӑх-чӗрлӗх илесшӗн, хӑш ҫулта илесшӗн, мӗнле кӗртесшӗн, хӑҫан лагунсем строить тӑвасшӑн, хӑҫан ҫак тирпейлекен заводсем тӑвасшӑн. Ҫавӑн пек проектсем ҫук. Унсӑр пуҫне экологи экспертизи те ҫук хальлӗхе. Проекта сӗнекенсем кирлӗ хутсене йӗркене кӗртсе ҫитерменни куҫкӗрет. Ҫавӑнпа унӑн пуласлӑхӗ пирки калаҫма иртерех. Сычуань Чӑваш Ен проект хамӑрӑн ҫӗр ӗҫченӗсене те питӗ пӑшӑрхантарать. Халӗ юлашки ҫулсенче тепӗр аван юхӑм пуҫланчӗ. Тӗнчере Раҫҫей пит нумай тырӑ сутма пуҫларӗ. Аван хакпа сутма пуҫларӗ, особенно тулнӑ. Ҫавӑнпа та теперь ҫынсем Чӑваш Енти производительсем те, Российри производительсем те уже ытларах тырӑ ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та что тепӗр 5 ҫултан, ну максимум 10 ҫултан пирӗн Чӑвашра пӗр гектар та ахаль выртакан ҫӗр нарӗн юлмасть. Вӗсене илсе пӗтерсе ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Василий Семенов пекех шутлакансем йышлансах пыраҫҫӗ. Кӑҫал ҫерем е вӑрман пуснӑ уй-хирсене пӗлтӗрхинчен 30% ытларах тасатнӑ. Ҫӗнӗ лаптӑксенче тыр-пул, пахча-ҫимӗҫ туса илнӗ. Ҫӗр ӗҫченне тата тепӗр япала та пӑшӑрхантарать. Ютран килнӗ ҫынсем пирӗн ҫӗрӗмӗре юратса, упрасах усӑ курӗҫ-ши? Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Александр Атяков, Владимир Синдеев. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Енре те Раҫҫейри пекех кӗрхи призыв пуҫланчӗ. Раштавӑн 31-мӗшӗччен салтак аттине пирӗн республикӑра пин ытла ҫамрӑкӑн тӑхӑнмалла. Коронавирус сарӑлнӑ май призыв пункчӗсен ӗҫне те улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Ытти ҫулхисенчи пекех тӗплӗ медицина тӗрӗслевӗсӗр пуҫне каччӑсене коронавируспа ҫыхӑннӑ тест тутараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак амака чирлесе ирттернине палӑртакан анализ та илеҫҫӗ. Кашнинех перчеткесемпе тата маскӑсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ку йӗрке пуриншӗн те пӗрре. Пирӗн ҫуркуннехи та призывра тытӑнчӗ. Леш кӑшкӑна уже опыт пур. Мӗнле пире леш маскӑсем пачӗҫ. Пӗтӗм призывниксем пирки алӑ мӗнсене леш тасатмаллисене антисептиксем пачӗҫ уже шунта. Врачсем килеҫҫӗ леш полностью леш маскӑсемпе мӗнсемпе дистанци пӗр призывниксем хушшинче тытатпӑр. Калаҫатпӑр, ӑнлантаратпӑр. Методический указанисем пур, леш плакатсем пур унта. Весь калаҫма ӗнтӗ леш кӑтартма ачасене. Леш, ну, чӑн каласласан, ҫамрӑксем ӑнланаҫҫӗ. Кунта республиканский сборный пункта илсе килсен малтан температура виҫеҫҫӗ, маскӑсене улӑштараҫҫӗ. Леш юн тымарӗнчен юн илсе леш пока 30-40 минутран врачсем уже лаборатория ӗҫлет, и вӗсенчен ҫав лабораторипе, если ача чирлемест, значит, шала кӗртеҫҫӗ. Пока чирлекенсем пулмарӗҫ. Тӗслӗхрен, Канашпа Тӑвай тӑрӑхӗнче кӑҫал 18-27 ҫулсенчи 100 ытла ҫамрӑк ҫара ӑсанмалла. Вӗсенчен 28-шӗ ҫара атти тӑхӑннӑ та ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, ентешсенчен ытларахӑшӗ хӗсмете тӗп ҫар округӗнче тӑрӗ. Кӑнтӑр тата Хӗвелтухӑҫ ҫар округӗсенче ҫӗршыв чиккисене те хӳтӗлӗҫ. Президент полкне каякансем те сахал мар. Аслӑ пӗлӳллӗ ҫамрӑксен призыв служби вырӑнне контрактпа кайма май пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Салманов. Кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ ҫынсен больницӑра сипленнӗ хыҫҫӑн сывлӑхне татах та ҫирӗплетмелле. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе вӗсене реабилитаци пулӑшӑвӗ памалли сывлӑх ҫурчӗсене те палӑртнӑ. Ҫав шута 2 санатори тата 2 сыватмӑш кӗрет. Вӗсенче ӗҫ-пуҫпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Етӗрне хулинче пурӑнакан Валентина Бельская 9-мӗш кун Чувашия курорт санаторире сывлӑхне ҫирӗплетет. Халӗ вӑл хӑйне аван туять, анчах та чирленӗ чухне чӑтмалла мар йывӑр пулнине калать. Эп 27 июлӗнче чирленӗ, больницӑна лекнӗ температурӑпа. И урӑх больницӑран мана уже илсе карӗҫ тепӗр больница КТ тумашкӑн. КТ турӗҫ те 32% терӗҫ. Эп хама шутсӑр йывӑр туйса. Илсе парса карӗҫ, уже лечени пуҫланчӗ. Каран тепӗр 3 кунтан каялла КТ турӗҫ те тепӗр хут 48% терӗҫ. Валентина Ивановнӑн темиҫе талӑк ӳпкене вӗртерекен хатӗрпе усӑ курма тивнӗ. Пурӑнас килни чире ҫӗнтерме пулӑшрӗ, тет Валентина Бельская. Больницӑра 16 кун ирттернӗ хыҫҫӑн тепӗр уйӑх вӑл килте сипленнӗ. Реабилитацине каймана тухтӑр сӗннӗ. Питӗ лайӑх лечить тӑваҫҫӗ. Любой алӑка уҫсан та пурте улыбкӑпа встречать тӑваҫҫӗ. Вот ҫав тӗлӗнтерчӗ мана шутсӑр. И вӗсен сӑмаххи, вӗсен улыбки мана больше чӗрере лечить турӗ мана вроде. Вот мана пӗтӗмпех лайӑх. Паллах, йӑл кулӑпа кӑна сыватмаҫҫӗ кунта. Санаторире ытларах физиотерапи мелӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Сӑмахран, озонотерапи пӳлӗмӗнче юна кислородпа пуянлатаҫҫӗ. Барокамерӑра организма ӳт витӗр кислородпа тивӗҫтереҫҫӗ. Пылчӑкпа сипленни сыпӑсене усӑллӑ. Сывлама ҫӑмӑлрах пултӑр тесе ингаляци пулӑшать. Сиплев физкультури те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӑл тӗрӗс сывлама вӗрентет. Тӑвар шахты ӳпкесене тасатать. Ҫурӑма, кӑкӑра массаж тӑваҫҫӗ. Анчах та ҫак сиплеве кӑшӑллӑ вирусран хӑтӑлсан тепӗр 2 эрнерен кӑна тума юрать. Енчен те амакран сывалса ҫитмен пулсан процедурӑсем сиен кӳме те пултараҫҫӗ. Пирӗн патӗнче 134 ҫын ОМСпа лечиться тунӑ. Тата эпир софинансированипе ӗҫлетпӗр. Сывлакансем ҫуррине хӑйсем тӳлеҫҫӗ, ыттине государство тӳлет. Патшалӑх шайӗнчи реабилитаци программи хальлӗхе пирӗн республикӑра кӑна ӗҫлет. Ку ҫӑмӑллӑхпа 450 яхӑн ҫын усӑ курма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. 80-шӗ сывлӑхне йӗркене кӗртеҫҫӗ. Тата 300 ытла ҫын черетре тӑрать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Отяков. Чӑваш Ен тӗп хулинче иккӗмӗш лицейра вӗренекенсене пулас профессине суйлама малашне ҫӑмӑлрах пулӗ. Кунта тӗрлӗ профессипе паллаштаракан терминал вырнаҫтарнӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнчен тухмасӑрах аслӑ шкулпа паллашма пулать. Сӑмахран, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе. Терминалта университетри кашни факультет пирки тӗплӗн хыпарланӑ. Мӗнле профессисем алла илме пулнине те, вӗренме кӗме мӗнле предметсем кирлине те тата ытти те. Кунтах математика вӑййисемпе тӗрӗслевсем пур. Сӑмахран, шкулти ӑшӑ тытӑмӗ мӗнле ӗҫленине математика моделӗ урлӑ кӑтартнӑ. Ку вӑл иккӗмӗш терминал. Унччен Ҫӗнӗ Шупашкарта уҫнӑччӗ. Республикӑра пӗтӗмпе ҫитес вӑхӑтра 7 терминал уҫма палӑртнӑ. Ҫакӑ шкул ачисене профориентаци ӗҫне хӑнӑхтарма пулӑшать. Паян пирӗн ҫӗршывра Ленинла комсомол пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗ кун. Совет саманинче ҫак юхӑмра тӑни пысӑк чыс шутланнӑ. Комсомолецсен речӗ пӗр харӑсах 60 миллион ытла ҫамрӑка пӗрлештерсе тӑнӑ. Асӑннӑ юхӑмӑн хастарӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Кирек епле пысӑк ӗҫре те комсомолти яш-кӗрӗм малти ретре пулнӑ. Хӗрӳ ӗҫре те, хаяр ҫапӑҫу хирӗнче те. Комсомолецсем ҫӗршыври чи пысӑк стройкӑсенче хастарлӑх кӑтартнӑ. Байкалпа Амур магистралӗ, Шупашкар ГЭСӗ, трактор завочӗ тата ытти те. Пур ҫӗрте те комсомол отрячӗсем тӑрӑшнӑ. Ҫерем ҫӗрӗсемпе ҫеҫен хирсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ чухне те хастарлӑх кӑтартнӑ. Кулленхи пурнӑҫра та хӑйсен ятне яман вӗсем. Чӑваш Енри комсомолецсемшӗн кӑҫалхи уяв уйрӑмах паллӑ. Ҫамрӑксен республикӑри пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Олег Николаев комсомол юхӑмӗн хастарӗсене саламланӑ май сирӗн паха опытпа ҫамрӑксене паллаштарма май килни савӑнтарать терӗ. Тӗлпулӑва килсе ҫитнисем вара комсомол вӑхӑчӗпе чи ырӑ аса илӳсем ҫыхӑннине палӑртрӗҫ. Елчӗк районӗнче савӑнӑҫлӑ уяв. Пӑла тӑрӑхне Чӑваш наци радиовӗпе Тӑван радио ҫитрӗҫ. Аса илтеретпӗр, юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Елчӗк, Тӑвай, Муркаш тӑрӑхӗсенче радиохумсем саракан хатӗрсем хута кайрӗҫ. Паянхи кунччен вӗсем тӗрӗслев йӗркипе кӑна ӗҫленӗ. Халӗ вара радиокӑларӑмсене республикӑн кашни хулипе ялӗнче итлеме пулӗ. Елчӗксем радио сассишӗн тунсӑхласах ҫитнӗ. Тахҫан кунта вырӑнти радио ӗҫленӗ-ха. Кайран вара тӑван сӑмахлӑх ум юлман та. Малашне Пӑла тӑрӑхӗнче 2 радиоканал итлеме пулӗ. Чӑваш наци. Наци радионе 108 FM хум ҫинче тата Тӑван радиона 98,7 FM хум ҫинче. Вӗсем пулӑшнипе район кун-ҫулӗ пирки те пӗлме пулӗ. Елчӗк хыпарӗсем валли эфирта ятарлӑ вӑхӑт уйӑрма палӑртнӑ. Вырӑнта хатӗрлекен кӑларӑмсем малашне республикипех янӑрӗҫ. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, сывлӑхпа ҫӳрер, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр.